Kua whakaputaina e te kāwanatanga tētahi rautaki hou hei whakapiki ake i ngā pukenga kōrero Māori i roto i te rāngai mātauranga. Ko Te Ahu o te Reo te ingoa o te kaupapa ka tukuna ki ngā kaiako e mahi ana i ngā rohe e wha o Waikato, Taranaki Whanganui, Kāpiti Horowhenua me Te Waipounamu. I haere tā mātou kairipoata tōrangapū a Eruera Rerekura ki te whakarewanga. Ko te reo Māori te akoranga o te rā. Rākau pango. Ko Te Ahu o te Reo te ingoa o te rautaki hou. Tō mātou hiahia kia āwhinatia, kia poipoia i ngā kaiako katoa, kia mahia, kia kōrerotia, kia pānuitia te reo Māori ki roto i ō rātou karaehe ia rā, ia rā. E tīmata ana tēnei kaupapa i roto ngā takiwā e whā, Waikato, Taranaki, Whanganui, Kapiti Horowhenua me Te Waipounamu. Hei tā tēnei mātanga reo, ko te ngākau nui ki te reo te mea nui mō tēnei kaupapa. Ehara i te mea ko te matatau ki te, ki te reo te tino aronga o tēnei kaupapa, engari ko te kaha o te ngākau ki te whakamahi i taua reo. Me taku pono tonu, mā te whakamahi i te reo, ka pakari anō te matatau ki te reo. Hei tā tētehi atu mātanga reo, he hua anō ka puta i tua atu i te whakarauora o te reo. E whakapono ana au mā tēnei kaupapa e Māori kē atu ai te wairua ako i roto i ngā akomanga. Kei ia rohe ōna ake tikanga hei whakaako i tēnei rautaki. Ko Te Ātaarangi tētehi o ngā tino kaupapa o Taranaki me Whanganui. I roto i ngā wānanga kua haere i roto i ngā tau, he aha ētahi o ngā tauira? Ko te reo o Taranaki, ko Te Ātaarangi, koirā ētahi o ngā mea kua roa i runga i tēnei huarahi. Nō reira, kāre i te pai kia whakarērea ērā mea kua oti kē te whakamātau, hoki anō ki ngā pouako kua roa e mahi ana i ēnei mahi. Engari, he aha i tīpako ai a Waikato, Taranaki Whanganui, Kāpiti me Te Waipounamu hei rohe tuatahi. I roto i ngā tau e tū mai nei ka piki ake te nama o ngā tamariki mā te 20 paihēneti, ngā tamariki Māori mā te 20 paihēneti kei roto aua takiwā, nā reira he kaupapa nui mō aua tamariki. Hei tā Hond, ka whai wāhi ngā reanga katoa. E rima ngā taumata, ko te taumata tuatahi mō te hunga i, i ahu mai i te kore reo, kore, well, iti noa iho nei te reo, um, tae noa ki te wā kua āhua, kua taunga ki ngā kōrero māmā o te akomanga, o ngā kupu whakahaere i ngā, i ngā tamariki. Ko te whāinga nui a te kāwanatanga hei te tau 2025 ka whai ngā tauira katoa i tō tātou reo rangatira. Iriwiri Rerekura, Te Karere.